Como lider, of, sorry, como presidente di Comision di Sociale Zaken, m'a bin ta invita SVGA varios momento akinan den sala. SVGA ta Stichting Verstandelijk Gehandicapt Aruba, cu a delinea tambe e retonan cu nan tin pa loke ta e cuido di hendenan discapacita of hendenan cu tin un reto pa loke ta nan funcionamento. Durante e reunionnan aki a bin sali na cla kico ta e retonan nan ta andando cune. Y na momentonan aki tambe tin un invitacion pa Minister Rocco Chong pa bin den sala pa bin delinea su maneho pa loke ta e grupo aki. E no ta un secreto, mi a hiba un lucha fuerte pa logopedie. Ami ta sinti si bo habri e tipo di ayudo cu nan mester, bo ta bay haya nan ta profita mas di dje, en bes di bay wak si mas placa lo por yuda nan na e momentonan aki. Nan mester mas placa pa e tipo di ayudo cu nan mester haya. Y esey ta algo cu mi ta definitivamente boga p'e. Nogmaals, e mocion di señora Wyatt-Ras lo ta bon si trece dilanti, so mi ta comprende e pregunta awor manda. E ta bon pa trece dilanti pa kico ta e onderbouwing cu nan ta usa, anto kico ta e contestacion cu a bin na e momento cu a entrega e mocion aki. Nos ta para pa inclusividad, e reunionnan ta tumando lugar, nos ta papiando cu stakeholders pa loke ta e tema aki, pero si, si trece e mocion dilanti cu diferente puntonan, nos por hiba e discusion den otro momento.